Lárus, tap fyrir Njarðvík hér í kvöld. Hvað gerist hjá ykkur? Hvað tapið þið þessum heldur? Við erum aðeins í millivandræðum, þannig að við tók aðeins taktinn úr okkur. Svo bara Njarðvík góðir, settu stórskot. Mér fannst liðið svona, þegar okkur gekk vel og vorum með byrjun í seglinn, þá vorum við að klikka á roknum skotum. Við náðum einhvern veginn ekki að búa til einhverja brjálaða stemningu þannig. Við vorum alveg að ná að spila fína bolta í fyrri hálfleik fannst mér og hefðum alveg getað náð svona aðeins meiri rönnum en þá klikkuðu við kannski bara á frekar opnum færi. Þessi leikur var í raun og veru þannig að Njarðvík voru bara betri á einhvern veginn á lokakaflanum. Þessi lið eru rosalega áþekk. Ég meina að vinna jafnmarga leiki í deildinni og svo fær maður einhvern veginn svona leik og þetta er bara, það má alltaf milli sjá hérna. Nei, það hefði eiginlega komið bróðar til þessi serið ekki farið 5 leiki. Ég meina það var náttúrulega komið að Njarðvík, þetta er bara dæmigert. Ég meina við vinnum leiknum með 2 og þeir hugsa örugglega að þurfum ekkert að adjusta mikið, við verðum bara að vinna á heimavelli. Svo vinnum við þá á heimavelli, þá hugsa þeir að við verðum að gera eitthvað nýtt og þeir gera eitthvað nýtt núna. Þannig að núna förum við yfir teipið og reynum að bregðast við því sem þeir voru að gera. En á endanum held ég þetta verði kannski bara, hver setur stóru skotin á 50 í Njarðvík. Heldur það skipta einhverju máli að sá leikur sé í Njarðvík en ekki hérna? Það er gott að vera með heimavöllinn, en það er samt bara leikur 5 og það er alltaf, spennustigið er náttúrulega hátt og það er náttúrulega ætlað til þess að heimaliðið vinni það, Þannig að maður veit ekki hvort það sé betra fyrir þá eða okkur. Meiri pressa á þeim kannski? Ég held að það sé bara pressa á öllum liðum sem eru að fara í leik 5. Kærar þakkir Lárus og gangi ykkur vel á sunnudaginn. Takk.